Pinanginota ni Most Reverend Bishop Manolo de los Santos kang Catanduanes, an blessing as in inauguration kan bagong konstruir na ipatura kan PNP Birak, kang nakalis na Martes sa Barangay San Isidro Village. Presente sa pagtiripo ng alkalde kang Banwaan na si Samuel Laines, asin si Catanduanes Governor Joseph Cua na nangenot sa cutting of ribbon asin unveiling kan marker. Mantang pigrepresentar naman ni Police Colonel Gleserio Cansilao, si PNP Bicol Director Police Brigadier General Westremundo Ubingke. Ang katahimikan at kaayusan sa bayan ng Birak at sa lalawigan ng Catanduanes. So, makakaasa po kayo na lalo na pakitingin ang pagsiservisyo ng ating mga kababayan sa ating mga kababayan ng ating mga kapulisan dito sa bayan ng Catanduanes. Sigun sa tagapagtaram kang istasyon na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, sindaang huri asin ika-11 Municipal Police Station na nabinipisyara ng bagong PNP building, kan PNP Bicol asin kang gobyerno probinsyal. Kumpuesto ning 68 kapulisan ang Birak PNP na pinamamayuan ni Police Major Kevin Caparoso. So bagong building po niyan typhoon resilient po siya. Medyo na po siya kumbaga matatandaan kan man kaaging taon ang building na pinagapatugdok po sa mga sa nagkapirang mga police station. So parang pang Metro Manila style po. So aramdaman ang wind sa probinsya ng Catanduanes. So nagi po siyang typhoon resilient po. Hindi ko masabing typhoon proof pero at least kaya po sa kang bagyo po. Kang nakaliis na taon kan puunan ang konstruksyon kan bagong hipatura. Ngunya na bulan, kang ini ang dagos ng matapos. Napupo na ng gamiton makaliis ang BSK election. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.